al binario 17. Regionale 17 218 di Trenitalia per Vicenza delle ore 17:34. Regionale 16 868 di Trenitalia per Belluno delle ore 17:43 al binario 13. Passengers can find the train Regionale 16 372 of 34 proveniente da Napoli Centrale arriverà al binario previsto di Partirà dal binario 10 invece che dal binario 3. Annuncio ritardo. Il treno Alta Velocità Frecciarossa.